Helo, fi yw Gethin. A Gethin. Rydym yn creu ffilm am Llangaffo sydd brosiect Cyfle Creu Cofio. Rydym yn dewis neu ffilm am Llangaffo, herwydd bod yna stori difyr, a dydyn ni ddim yn meddwl bod yn cael digon o sylw. A fel bydd chi yn gwylio, bydd yn dangos sut mae Llangaffo wedi newid dros yr amser gyda poblogaeth, iaith ag y pentref ei hun. Felly gobeithio bydd chi yn mwynhau y ffilm. Diolch fawr iawn. Mae'n diolch i un dyn bod Llangaffo yn bodoli. Llangaffo yw'r dyn yna. Roedd Llangaffo yn byw yn Ynys Môn yn y 6eg ganrif. Mae'n debyg bod wedi cael ei lladd o'r techwedd blwyddyn 545. Oedd yn un o 21 o plant o Llangaffo ac ei brawd oedd Gildas, a cefndar oedd Llangaffo. Oedd yn byw fewn tŷ Celtaidd o'r pwll o dŵr oedd yn hyd. Gelwyd hwn yn Creu Cofio. Wrth ei ymwl oedd ei eglwys gyntaf, ac wnaeth y le yma dyfu. Ond yn y 9fed a 10fed canrif, cafwyd ei chwalu gan Vikings. Ar ôl hynny, cafwyd yr eglwys i symud i lle maent rwan. Faint hir ydych chi wedi byw yn Llangaffo felly dan? Dwi wedi byw yma hyd oes da. Ganwyd fi yma. 75 years da. A fi fyd. Ia, a ti'n... Mae'n byw allan o pentra yn Tair-Lein. Felly mae Tair-Lein? Na, ddim yn hynna siwr. Na. Wel, ydych teulu wedi bod tro byw yma hefyd? Ta... Yndi. Ddim had o'n gaffot o'r mam ddim yn o gyr o'n y mam. O, ie. Yn gwy agos eich. Yn had i o Llangaffo hefyd. Be ydych chi'n dweud sydd wedi newid y fwyaf ers pryd fyddwch chi'n genol bach tam rwan?
Di yr egw sydd wedi newid y gwbl, di yr ysgol, neu yr tai fyma, felly. O, di, mae Llangaffo di newid lot ystod di. Dwi'n yna bildio di bod yma. A lot o Saeson di dod yma i fyw. That's 137 pobl ma'n byw wan. Dyna sy'n ei. So... Mae'r ysgol di newid. Lot di beth a ni yma, tydi? Dwi'n cymryd allan lot, gofio. To'n ni gael y byd ag yna. Beth o ddesg trwy byd, ta? Jyst dau dosbarth o'n ysgol byddwn ni'n ydy. Ia. Do'n 2 dosbarth yna rwan, da, James. So, dosbarth 1 a dosbarth 2. Dwi'n gofyn cwestiynau amdan sydd o'r ysgol ystalwm. So, sut ydych chi cael ei dysgu, rwan maen nhw'n gwneud bwrdd gwyn ar wal yn tydi, projector screen i dangos yn ty. So, be ni'n iwsio yn fyna felly, ond Blackboard. Blackboard. O'na mwy o plant yna, faint o plant. 40 sy'n y wan, da. Dwi'n cofio. Dyna yw beintwr am ydwy yma lle te. Byddan nhw yma tan oed. Ta feint o'ch di yn ysgol Llangaffo. Na, tan 11 fi yma te. 11, ie. Ia. Na ni'n cael 11 plus ydyn. Oed. O da conno. Yn gael y scholarship. Ia. Be o'ch chi cael ei cinio felly yn ysgol? Sandwiches, ta dwi'n ei cinio efo chi yn Na, ysgol? da ni'n cael cinio yn ysgol. Mrs Wesley, oedd o cwc. Ia, da. Oedd Mel Jones yna do. Do. O, dwi'n gofyn ni cael llefrith. Oedd i cael llefrith ysgol Ystarwm. Ie. A stof tan yno. Oedd y poteli rownd y stof yla. I grysu llefrith. Ie. Ni wedi sôn dan hynna bod y boi sy'n Thomas Jones wedi dechrau wneud llefrith yn ysgol. So, chi... chi wisgo uniform ysgol? Ta na? Na. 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 Pawb yn wisgo uniform ysgol rwan, ti? Ynddi. Lla gwella fyd. Swn i feddwl te. Dim wel, mae'n gwell yn dweud. Mae'n rei gledydd dal ddim yn wisgo peth yn anadus. Mae'n ta ffrawon o fyny felly then? Dau te. Dau, ie. Ia. Miss Thomas te. Mr. Mr. Hwls te. Ie. O dwi ti yn cofio. Dwi'n cofio Elin Hughes, dipyn bach, de. Dwi'n cofio hi te. Ia, dwi'n cofio hi. Oed? Ynddo. Ie. Os dwi'n cofio hi'n dod... Ti'n bod y drws sy'n mynd o dosbarth Mr. Rowlands? Ia. Sorry. No? Ie. Oedd yna wydyr ar hwnnw. A cofio gweld Elin Hughes yn sbio fel hyn drwy'r drws yna ni yn dosbarth bach. Ie. Dwi'n Yn y cofio. drws canol na, ie. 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 A hi oedd yr brif fath ar oes, de. A Miss Thomas yn amser yna. Wel. Dwi'n cofio drws bach yn y canol o'r dosbarth. I've got gwarad yna rwan, ti. Y cae tu nôl i'r ysgol, be hwnna'n cael ei defnyddio i ddechrau? O'n nhw'n... O'n i defnyddio jyst chwarae ffwbol wan, ti. Jyst mynd ar y cae chwarae. Ti'n mi. Na, toedd y gau yma na. Oedd yr genod a'r hogia ar wahân. Ie. Toedd nhw'n efo'i gilydd. Na, ga. A toileda allan y beth allu. Ie. Dwi'n cofio beth eisiau ddechrau llai o'r ysgol i. Allan oedd y toilet te. Ie. Oce. Os fysa gennych chi 50 pint,
be bysyn chi cael prynu yn Llangaffo dig yna. A mor bys fi mynd, dwi'n siop yn y top fyna bysyn chi mynd da. So gynnon ni faint? 15? Ie. Dipyn o beth da conno, bysach te. Ti'n bel ti heddiw te. Siop yn y Jos, da. Ia. No, beth da. Fa, maint y siops yna felly dden. Tair. Tair. Dwi'n dyn sy'n ar rwan, so. Ie. Ie. Be fy mynd y flaen yn Llangaffo. Rwan ma'n parti Calan Gaeaf a parti Dolig, tio, beth sy'n ar rwan allan? O, na, dora mai a beth allu yn y neuad ma a concert beth allu troi. Oed, mwy o beth. Fwy o beth a felly te. Yma, oed. A bobl yn dŵad iddyn nhw fe te. O'r hôl o'r llawn troi fi ti. Oed. Efo Tony a Galwma, pwyr lle yma da. Efo gewyddfa beth am yma, dwi'n siŵr do. A beth a felly oedd yn mynd ymlaen beth a ni. Sgiffwn Llandagai. Ia, do, fi yn nhw fi do. Cymru'n gwran. Ia. Beth a felly fwy o beth a felly te. O'na i am famous yma, da conno fi te. Dwi'n gofio am youth club te. Oedd yn youth nhw'n coion dod i youth club. Ia. Dwi'n gofio i am famous beth bynnag yma te. Ond yn edrych yn yr eglws adeg yna felly hefyd. Concert o beth fel yna. Oedden ni'n iwsio'r ysgol, sydd so gynnon ni ddim pethau na i'r eglws. Oedden ni cael iwsio'r ysgol. Di fanno oedd y parti dolig y plant, ysgol Sul, da. Am bod i eglws ni'n mynd efo pethau ysgol, da. Rwan. Ie. A i wneud yr pethau, Christingl o pethau fel yna, da. Ynddi. Nhw'n wneud hynna dy gynnal. Hyddan. Christingl? O, na, gwrdd. O, na, gyda. Na, gyda, sy'n ni'n cael hynny. Na. Ie, beth a newydd o'r lawnt ydy. Ie. So, dyn nhw, ti'n mae Llangaffo wedi newid o'n seis mwy o pobl te llai o pobl sy'n yn byw man. Fwy o dau yma, toes. Mae'n mwy o tai, da. Ie, ti. Oes. Ni'n. Ond Wel, na ni'n Llangaffo ystod ni'n abod bawb o byw yma, da. Dwi'n mynd abod. Mae eglwys Llangaffo yn fyma, lle ni sefyll yn rwan, yn 185 mlynedd oed. Wel, rwan, y blwyddyn yma. Ond dim hwn ydy'r eglwys greiddiol. Oedd na eglwys arall yna, ond, wel, mae di mynd blynyddo rwan. A hwnna dros 600 blwyddyn oed, cael ei adeiladu gan Llangaffo ei hun. Yna lot o pethau sy'n dal yn yr eglwys yma o'r eglwys hen. Bob math o cerrig memorials o'r 7th canrif a 11 canrif a y relics nhw'n gael nhw fyma yn dal yn cael ei mae'n cael ei storio fyma. Mae'r croes yma. Y croes yma ac y carreg ydy'r pethau mwyaf hen am Llangaffo. Mae hwn yn cyfieithu i Gwernyn, mab o Cwrius Cini, gosododd y carreg hon. Mae'r eglwys yma yn pwysig i pobl sy'n byw yma. Mae pawb bron iawn o Llangaffo cael ei bydyddio yma, cael ei priodi yma, ac cael ei gladdu yma. Wel, mae'n cael ei ddefnyddio bob un wsos. So dyma lluniau i cymeryd eglwys
Yn 1432, tua 600 blwyddyn yn ôl, a 185 o flynedd yn ôl. Yn 1829. Dyma chwarel Llangaffo. Hen chwarel di chwarel yma. Chwarel cerrig ydi chwarel yma. O wneud hwn, rwy'n wedi dysgu bod y pentref yn tyfu, ond mae canrif o pobl Cymraeg yn fwy isel. Ond mae'n dal yn pentref Cymraeg diolch i pobl fel ni ac yr ysgol. Gobeithio cafwch chi cymaint o hwyl yn wylio na gafon ni yn ei wneud. Diolch yn fawr iawn i Cyfle Creu Cofio, Kristen Roberts a Archifau Môn. I did.